kwiga ikinyarwanda ingobyi y'umuco wacu. Muraho neza. Inteko nyarwanda y'ururimi n'umuco yabategura amasomo yo kwiga ikinyarwanda. Uyu munsi isomo rya mbere tugiye kureba na amajwi y'ikinyarwanda. Amajwi y'ikinyarwanda agabanijemo ibice bine. Igice cya mbere ni inyajwi z'ikinyarwanda, igice cya kabiri ni ingombajwi, icya gatatu ni inyerera, naho igice cya kane cy'iri somo ni ibihekane. Reka duhere ku gice cya mbere. Inyajwi ya mbere ni i. Igi, ifi. Inyajwi ya kabiri ni u. Urugi, umuneke. Inyajwi ya gatatu ni o. Avoka, imodoka. Inyajwi ya kane ni a. Amata, amazi. Inyajwi ya nyuma ni e. Ihene, amapera. Tumaze kureba inyajwi uko ari eshanu, arizo i, u, o, a, e. Tugiye gukora umwitozo. Subiramo inyajwi eshanu tumaze kubona. Tugeze ku cyiciro cya kabiri aricyo cy'ingombajwi. Ingombajwi z'ikinyarwanda ni 17. Iya mbere ni ba. Ibaba, ibati. Iya kabiri ni ca. Igiceri, icupa. Iya gatatu ni da. Idirishya, urudodo. Iya kane ni fa. Ifirimbi, ifarasi. Iya gatanu ni ga. Umugati, igare. Iya gatandatu ni ha. Umuheha, umuheto. Iya karindwi ni ja. Ijisho, ijerekani. Iya munani ni ka. Ikaramu, ikayi. Ingombajwi ya cyenda ni la. Tuyisanga mu magambo atatu gusa ariyo Repubulika, Kigali, Leta. Iya 10 ni ma.
amasaka, ameza. Iya 11 ni na. Inanasi, inuma. Iya 12 ni pa. Ipantaro, ipasi. Iya 13 ni ra. Urugori, umuriro. Iya 14 ni sa. Isuka, isafuriya. Iya 15 ni ta. Itara, igiti. Iya 16 ni va. Ivi, ivarisi. Iya 17 ari nayo ya nyuma ni za. Izuru, izuba. Tumaze kureba ingombajwi z'ikinyarwanda arizo ba, ca, da, fa, ga, ha, ja, ka, ra, ma, na, pa, ra, sa, ta, va, za. Umwitozo kuri iki gice, subiramo ingombajwi z'ikinyarwanda uko ari 17. Icyiciro cya gatatu tugezeho ni icyiciro cy'inyerera. Inyerera z'ikinyarwanda ni ebyiri. Iya mbere ni ya, amayira. Iya kabiri ni wa, ikawa. Umwitozo, subiramo izi nyerera uko ari ebyiri. Igice cya kane cy'iri somo ni igice cy'ibihekane. Ni ukuvuga ko ingombajwi zishobora kwiyunga ubwazo hagati yazo cyangwa se zikiyunga n'inyerera zikabyara amajwi y'inyunge ariyo twita ibihekane. Aha ariko turareba bimwe mu bihekane bigizwe n'amajwi abiri. Igihekane cya mbere ni bwa. Ubwato. Igihekane cya kabiri ni dwa.
kudwinga. Igihekane cya gatatu ni gwa. Gwa, gwa, gwa. Kugwa. Igihekane cya kane ni jwa. Jwa, jwa, jwa. Ijwi. Igihekane cya gatanu ni kwa. Kwa, kwa, kwa. Urukweto. Igihekane cya gatandatu ni mwa. Mwa, mwa, mwa. Umwana. Igihekane cya karindwi ni nwa. Nwa, nwa, nwa. Umunwa. Igihekane cya munani ni rwa. Rwa, rwa, rwa. Urwara. Igihekane cya cyenda ni bya. Bya, bya, bya. Ururabyo. Igihekane cya cumi ni cya. Cya, cya, cya. Icyayi. Igihekane cya cumi na rimwe ni jya. Jya, jya, jya. Amajyaruguru. Igihekane cya cumi na kabiri ni mya. Mya, mya, mya. Imyeyo. Igihekane cya cumi na gatatu ni rya. Rya, rya, rya. Iryinyo. Igihekane cya cumi na kane ni sya. Sya, sya, sya. Urusyo. Igihekane cya cumi na gatanu ni cya. Cya, cya, cya. Ityazo. Igihekane cya cumi na gatandatu ni mba. Mba, mba, mba. Imbata. Igihekane cya cumi na karindwi ni skwa. Skwa, skwa, skwa. Umuswara. Igihekane cya cumi n'umunani ni twa. Twa, twa, twa. Umutwe. Igihekane cya cumi n'icyenda ni mfa. Mfa, mfa, mfa. Imfunguzo. Igihekane cya makumyabiri ni mva. Mva, mva, mva. Imvura. Igihekane cya makumyabiri na kimwe ni nda. Nda, nda, nda. Indobo. Igihekane cya makumyabiri na kabiri ni nga. Nga, nga, nga. Ingoma. Igihekane cya makumyabiri na gatatu ni nja. Nja, nja, nja. Uruhinja. Igihekane cya makumyabiri na kane ni nka. Nka, nka, nka. Inka. Igihekane cya makumyabiri na gatanu ni nsa. Nsa, sa, nsa. Insina. Igihekane cya makumyabiri na gatandatu ni nta. Nta, nta, nta. Intama. Igihekane cya makumyabiri na karindwi ni nza. Nza, nza, nza. Inzu. Igihekane cya nyuma muri iri somo ni sha. Sha, sha, sha. Ishu. Tumaze kurebera hamwe bimwe mu bihekane by'Ikinyarwanda.
ari byo bwa, dwa, gwa, jwa, kwa, mwa, nwa, rwa, bya, cya, jya, mya, rya, sya, tya, mba, skwa, twa, mfa, mva, nda, nga, nja, nka, nsa, nta, nza, na sha. Subiramo ibi bihekane by'Ikinyarwanda. Isomo ryacu rirangiriye ahangaha, ariko nta warirangiza tutibukiranyije ibyo twabonye. Twabonye inyajwi eshanu arizo i, u, o, a, e. Twabonye kandi ingombajwi 17 arizo ba, ca, da, fa, ga, ha, ja, ka, ra, ma, na, pa, ra, sa, ta, va, za. Twabonye nanone inyira z'Ikinyarwanda uko ari ebyiri, iya mbere ni ya, iya kabiri ni wa. Ubwa nyuma twabonye ibihekane by'Ikinyarwanda bigizwe n'ingombajwi ebyiri cyangwa se ingombajwi n'inyerera. Murakoze, isomo ryacu rirangiriye ahangaha, naho ubutaha. Ndiga Ikinyarwanda, ingobyi y'umuco wacu.